โอเคនៅពេលដែលយើងចាប់ដើមរៀបចំហើយយើងបង្ហាញភាសាទៀតនៅក្នុង Excel លេខតួលេខរបស់វា up down up down up down ដូចនៅក្នុង personal អញ្ចឹងឃើញទេប៉ុន្តែនៅពេលយើងរៀបចំជា format ជា output យើង make it clean មានន័យថាតួលេខធំដាក់ខាងលើតួលេខណាដែលតូចកាន់តែទូទៅទៅយើងដាក់នៅខាងក្រោមដាក់ចឹងទៅដើម្បីយើង identify ថាតើចំណែកណាដែលធំគឺនៅខាងលើអញ្ចឹងពេលយើង read យើង focus មួយណាធំអានេះគឺជា the way តទៅជាមួយនឹងការរៀបចំទៅលើរបាយការណ៍អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចាប់ដើមមើលរបៀបតទៅជាមួយនឹងការរៀបឃើញថាតួលេខណាដែលធំគេដាក់នៅខាងលើ337តមកទៀត249តមកទៀត30 050 6000អញ្ចឹងគឺគេដាក់វាតាមគុណលក្ខរបស់វាអញ្ចឹងរបាយការណ៍រ៉ែងធុកគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងវាអត់មានអីដូចជា concern នៅពេលដែលយើងធ្លាប់សំរៀបចំជា daily អកំថា daily យើងរៀបចំជា weekly ក៏ monthly របាយការណ៍រ៉ែងធុកនៅពេលរៀបចំជាប្រចាំខែទៅវាធ្វើឲ្យយើងនឹងកាន់តែមានភាពងាយស្រួលហើយរហ័សបើសិនជាមួយឆ្នាំយើងរៀបម្ដងយើងអាចភ្លេចប៉ុន្តែបើយើងរៀបជា monthly យើង more routine the more we do យើងកាន់តែក្រានរំលឹកកាន់តែល្អប្រសើរអូខេ so far ខ្ញុំមានតែប៉ុណ្ណឹងតកតងជាមួយនឹងការរៀបចំហើយជាមួយនឹងការ invitation ទៅលើ financial statement អញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាតើ company អ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែរៀបចំ format ហ្នឹងអត់តិចទេ5 10 page ទេអ្នកដល់ពេកហ្នឹងមានទាំងក្បាលមុខក្បាលក្រោយអញ្ចឹងវាដូចជាមិនច្រើនអីប៉ុន្មានទេនេះគឺ client ទេគាត់ជា compilation report ដោយសារតាខ្ញុំខាងខ្ញុំគឺជាអ្នក perform bookkeeping ហើយជាមួយនឹងការរៀបចំរបាយការណ៍ហើយបន្ទោជាមួយនឹង audit អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចាប់ដើម compile តកតងជាមួយនឹង financial statement អញ្ចឹងពេលដែលយើងរៀបចំរបាយការណ៍ហើយបន្ទោគេយើងមានជា compilation report បង្ហាញថាតើនៅពេលយើង report compilation យើង compile លើអីខ្លះយើងបែរតាម standard គេដូចខ្ញុំអ្នក perform ក៏ខ្ញុំថាមាន standard ទៅលើការរៀបចំដូចគ្នាដែរបន្តមកទៀតពេលខ្ញុំរៀបចំរបាយការណ៍រ៉ែងធុកហ្នឹងរៀបតាមឯគេអញ្ចឹង Cambodian International Financial Reporting Standard for SME អញ្ចឹងយើងត្រូវ set standard ច្បាស់ពីព្រោះកាលណាយើង adoption full format ជាងផ្សេង adoption SME format ជាងផ្សេងអូខេយកចឹងតួនាទីហេតុអីក៏ខ្ញុំអាចនិយាយសួរឬក៏លោកតកតងជាមួយនឹងនិយាយទៅដូចសូត្រដោយសារថានឹងជាការអាជីព practice រាល់ថ្ងៃទៅរាល់ខែរាល់សប្តាហ៍ទៅតួលេខ format តួលេខឬក៏អីចឹងទៅយើងធ្វើដល់ដែរទៅដែរអញ្ចឹង the more we work កាលណាយើងធ្វើកាលណាច្រើនភាពជួបឬក៏ issue ឬក៏អីចឹងទៅវានៅតែដដែលដដែលអញ្ចឹងយើងអាច adaptation លឿនហើយកាលណាយើងជួបរបាយការណ៍រ៉ែវត្ថុច្រើន industry តាក់ទង hotel តាក់ទងជាមួយនឹងផលិតកម្មតាក់ទងជាមួយនឹងយេរុំសាលាឬក៏អីអញ្ចឹងអាសកម្មភាពឬក៏ figure ទាំងអស់ហ្នឹងយើងដឹងអំពី nature យើងដឹងអំពី how to invitation របៀបតាក់ទងជាមួយនឹងការបកស្រាយអញ្ចឹងយើងអាចដឹងអំពីសម្ភារៈរ៉ែវត្ថុអញ្ចឹងមិនត្រឹមតែជាអ្នក bookkeeping ទេអញ្ចឹងប្រសិនបើខាង shareholder ឬក៏ management គាត់ចង់ដឹងអំពីស្ថានភាពហិរញ្ញវត្ថុរបស់គាត់ក៏យើងអាចធ្វើការ analyze គាត់ដែរថាតើដំណើរការរបស់គាត់មិនគួរតែ rectify គួរតែកែសម្រួលអាជីវកម្មគាត់ដល់របៀបណាអញ្ចឹងប្រសិនបើគាត់អាជីវកម្មគាត់មាន issue ទាក់ទង operation ឬក៏ accounting issue ក៏យើងជួយ advise ថាម៉េច how to better ឬក៏ to process more efficiently ដូចគ្នាដែរโอเคហើយខ្ញុំ suggestion ថាបើសិនជាអាចនៅអាចរៀនវគ្គនឹងហើយសង្ឃឹមថាវាអាចមានសារៈសំខាន់ឬក៏ contribute ទៅក្នុង company អាច develop តទៅជាមួយនឹង report more clean បើសិនជាពីមុនយើងគាត់ទៅ print ពី quickbook ឬក៏ពី system វា not standard format អ្នកគាត់តែរៀបចំមួយរបាយការណ៍រ៉ែងធុកដែលមានលក្ខណៈជា standard format អញ្ចឹងពេលដែលយើងលុបរបាយការណ៍រ៉ែងធុកវាកាន់តែល្អប្រសើរ at least យើងមាន documentation ដូចខ្ញុំនិយាយយ៉ាងថា accounting work
control operation trường muối control channel control channel control credit ở tệ chân dịp bẹ dịp bẹ vendor control năng hướng muối rồi bài ca này thuộc có sẵn khăn được thế này bốn khi đỏ tranh để xa thật khi mặt bằng hành và chạy cái tên tệ tông bùn tiền chân ở bài đề sẵn khăn sẽ bẹp hàng phản nhóm khi mình tạo accounting work chân ở bài đề em show của accounting work and process. Okay, so far, have any issue or any concern? I saw one free question on the accounting. Sapadakrai, chukni yung sa mùi session chong krai kim nung recap lang vinh tang ah, tang vi da mê riêng đồ đó, chop mình chop mê riêng hai nung chim mùi nung ki, kun lu, kun lu kari chan bai kari and tok nyon nung miên chim mùi slide. Đồng bây bình dụng bằng thèm chân tăng bị đau đầu đó chọc mình lại khác nhưng xăm rải lắng bình thôi ta so far để tôi cho mỗi năng today session mình ấy chưa concern ở at su ban có xong chạy tiết su hướng accounting ban cũng su hướng tiết phun phun tục khu phun cho nè chạy cái tiết phun cả accounting rồi bài ca rảnh thuộc free questions. Hopefully nhóm ai chui đọc sai any issue ban vì vụ để xa ta nhóm ai trong ngày tha trọc info để thông ca nghĩa account chất đọc cho nam đài bởi kết tớ nhóm start career để thông account nâng tỷ cho nam bị bọn đọc buồn rồi đó lấy nhóm ai dễ tha tầm bờ cho nam tư có vì mình tha chỉ Ukraine nhạc khác có thua ca chân đọc cho nam thèm đọc cho nam ấy nhóm ban thầm tầm bờ cho nam chúng ta có thể thêm những chuỗi contribute để tôn cho mỗi là accounting professions từ lời carry trong bài ca rèn thủ chương tam tập trung short cost ở về được các bạn bằng hai nhóm từ hopefully bên ở trong cái thắc mắc ai từng không thay những chuỗi chùm run rồi có ai bằng thêm chuyện nội lực bằng thêm để tôn cho mỗi accounting work rồi có accounting profession thay chia format report để những thầy cô tại thưa tập trung mới follow dùng có thể follow tam accounting standard chẳng bởi dùng follow tam accounting standard nhưng thầy dùng lòng standard cái này chẳng mùi section AO, AP để tông ca cắt ra list để tông cho mùi năng PPE cái cắt ra video để bị nát cứ cho nó tặng ngon nó cứ dùng ăn một hành chứ cho nó có main point là bởi ai dùng dùng ở về rồi cái này mùi ai thăm cái rồi cái này video rồi bị nát thầy nhu share file này ao để tông cho mùi năng financial statement để main form như là sẽ chẳng cao phim xong mới nhầm ao blank ngày nay nhầm ao full chẳng nằm bay ai như người xưa giờ ngày hát riêng form như là thừa năng tới hay hát bắt chỗ file word chẳng nó bây dùng bắt chỗ file word tặng o chẳng máu chẳng mà tùm rộng năng hát hát riêng từ lực ca hiệp trọng các bạn hay error thì bay thì tạm buồn smell thì mấy cái bạn muốn bày đặt ra cái chẳng hiểu thành chế bài trăm mơ tệ thông form gì là năng tệ cấp file nó cứ vô trên bị thi bị xem bị con năm buồn màu nơi con ông đang khỏi những đã có một cái không muốn một pay nơi con ông buổi kia tiền chẳng figure nắng nơi pay để những chập đang phơ chạy sai nhưng vô compare thì figure chỉ nằm đọc buồn chỉ nằm một pay giờ một à xong thà tuổi lấy nó cứ kịp rồi vậy đi vậy đi giúp tuần này tuần anh ấy cứ nhưng mà vậy thà tuần này nó cứ thi bí khi nào people đang buồn sửa đáp ok ignore đang buồn tầm quan trọng mà phải cho figure mà phải bàn đó chắc nó phải để những trong cho figure đang buồn nhưng cho thi bí people đang buồn làm vậy thôi bà lần nó không chạm bị bọn nằm buồn. Understand what I say? Đừng focus chạm bị bọn nằm buồn là lấy dùng focus cùng focus chạm nằm buồn. Xong khăn phí cỡ chạm bị bọn nằm phây. Tìm mũi những ai hiệp chăm bà lần nằm bà nọt bà lần nằm bà nằm bình nà. Chắc cái này kinh dễ phí cỡ chạm bị bọn nằm phây. Chắc dù mình thấy vô thì bị chạm bị bọn nằm phây. Okay, adjusted balance này cứ adjusted balance mẹp cho nắm, people not.
accounting vậy đã sầm khăn bổng phốt cứ ca điệp trăm thật lờ bài ca hà rành vật nó cứ chứ chứng mất snow mùi để accountant để trời thư chẳng cần ai cái gì để tôi chứng mùi nâng rồi bài ca hà rành thổ cứ chị đầu với để tôi chứng mùi nâng ca có trá ca bị phía chứng mùi nâng ca xâm rãi từ lờ financial data chẳng cần ai cái gì để tôi chứng mùi nâng tên này hà rành vật thổ cổ financial data cứ cái sầm đại từ lờ để tôi chứng mùi nâng rô bật ca thành ó để cơm hôn bật bật chẳng nó không nâng miền tệ tôi chỉ muốn là cá tên miền tệ tôi chỉ muốn là cá lụa miền tệ tôi chỉ muốn là chấm nấu rồi có chấm này trong rô tệ tôi chỉ muốn là bắt bắt cá tên ó dân dạng bài trái tệ thuốc cá có tra chẳng xua tha ta ở vậy đây chia chấm nấu dầm khăn tệ tôi cá có tra cười chẳng ở vậy cái chẳng đang cư tầm là cá rồi bỏ chi vật cam chẳng cá này cái gì tệ tôi chỉ muốn là chi vật cam cá này cái gì tệ tôi chỉ muốn là chi vật cam chẳng như thời xưa chỉ cần sắp tha thông đá nó về để dân chỉ business owner chẳng ở vậy đây sầm khăn tụ bây chưa không tụm hôm small medium được còn lại ở vậy để cái chặng đăng cư đại cả là cái chặng đăng ở phía ta không học sinh này được còn ở vậy để còn tầm ná cả chỉ vừa cam purpose cư đăng bấy xoay độ phạm chậm đến chẳng nó không tệ tông chủ mũ với năng ca tầm ná cả trên được ca là bỏ quát bỏ sân thì có hồ sĩ hay có đăng tha có chẳng bạn ấy có chẳng bạn trên anh bỏ bên nào để bị na nó cứ miền bản hạ cả là nó không đầm nạ cả chỉ một cam before the sooner the later business còn ở đây that's why cơm hôn chạm ai trai tại phố cao vô về những cơ trai miền phía trâm trai thật ta cơm hôn chỉ đầm nạ cả chỉ một cam chậm nén như được có hạn và sân bà cơm hôn cạn nên chậm nén lưu tra tay chậm nấu thông chứng chậm này và sân bà cơm hôn khác cứ chậm nấu tôi chứng chậm này nhóm ai sẽ experience ha cơm hôn khác Juris đồng bày đăng mong bằng tay accountant khác có ạ đăng ổng phí rồi biết tiện tôn chủ mùi năng kè rịch chọn bài ca rảy xám tham chùm nô tiện tôn chủ mùi chùm nô có phô khâm một mến trong tay ca lụa rồi bỏ qua rơi phê khác có bài chỉ đạm mình châu xong bây tả ca tụ tôn lôi biệt để cho đại chùm phép bỏ đạn chì chùm nô rồi chẳng it very surprising that biết thua áo ấy à rốt biết tiện tôn chủ mùi năng chùm nô bắt bỏ qua rồi company cứ miễn phí mình trầm trồ that's why để tôn chủ mùi năng reporting is very important và sân mà dân show được có report on that way rút hiếp bật bọc cấp để tôn chủ mùi đêm nay à chịu cảm chú bác chí nhé còn ở đây anh cứ chăm bạch thời tay be careful không khá tiết tôi đã lại đang ở pin đầu về để có tất thay có chùm nấu bật cấp có chùm nấu bật cấp bán phẩm án ở vậy để cột phô khắc về khắc cột phô khắc ta hướng tiện tôn chủ mùi năng sạch bạc ôi ta lôi đại tổ tổ bàm biệt tiện chốn khắc thay vị trí chùm nổ the fact ở vậy để phân bục cấp về khắc cũng hôn cột hồ si tiện tôn chủ mùi năng cao provide ông phí service ô mà ta chạm bê tông ở tổ đỏ tiện chốn chứ nó phê để cột chạm bê tông đỏ tiện chốn tụ bây chìa tiện chốn ở xong lôi cả đói ô mà ta cột chạm hẻm phôn ở lá đỏ tiện chốn sẽ ta tiện chốn cột xong lôi cột chụp bẹt mà khai sân chúng khai nó cột report nó trên mà loss chúng mình strength khai thống ha business rồi bóc cột chạm bê tông ở tệ chôn chờ nó rằng ấy ba chỉ cột hồ sĩ loss the fact tệ tông chúng mình đang can loss rồi bóc cột một mẹ loss để sai cứ để sai tại cột for không vì cash basis chân này cột ai tờ bên đó cột ai lùi bên cột trái chỉ chân này đặc biệt chúng nó toàn mang tù lùi bị ở tệ chôn cột ba chỉ cột trái chân đầu chúng mình thôi ai đầm ná cả chụp cả rồi quật quật lục mơ tới khai khắc quật mơ tới chân ấy khai khắc quật tới khác chẳng quật khai tới chỉ chụp ngõ mũi thôi ta ở vây để chia đầm ná cả chụp cam rồi quật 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 miền biển này cả là chẳng phải hai đại cả là cứ trăm thẻ cả xăm rải financial data rồi quật cứ miền biển mình trầm trồ nó cứ chỉ chụp nội mũi để accountant quật thở mơ quật trời tại tru pin đất mặt trời luôn cái này cái gì tiện tôi chụp mũi năng report chỉ accountant miền ấy để thời score PA là mình được bảo vệ tiền chăng nè khác có thao accounting work is very stressful ok nhưng vậy thao stressful để sao ta cấp bậc một mẹ để sao ta tiện tôi chụp mũi năng phép xăm nhâm từ lời ca cọt trai phép stressful nó cứ để sao ta phổ bạn nó không ca communication
mà tha của bạn nó không ca deliver invoice của bạn nó không ca tia lôi của bạn nó không ca communicate cho mỗi năng mà chắc Chrome ở department là tây xe tiết hẹn đi con em mình phòng ao invoice ở on time về khá tiết ao invoice năng được gọi info mình bắt lọc về để cho make payment ta có vì mình phim bạc về khá này chạy tại claim payment bằng tay ao invoice được có support năng mình phim mình trầm trời chứ mình thua ao accounting life năng vì mình phim stressful chắc là stressful nó một mẹ đời xa ta cả cột ra nó bị stressful lên stressful nó cứ để xa ta mình nữa chung với như có process cứ mình phim mình xong sọc chắc bởi dân mơ rụp hiệu với bất tập accounting work để tông thiết đại sống khăn từ lưới ca nghĩa cứ mình tập hẻm asset liability equity revenue năng expense chẳng rõ bất tập ca tình ác cứ mình tập hẻm thiết năng vì mình đây là chỉ complicating được có phim stressful thì cho mọi nhóm thang nếu bây giờ những gì tệ tôi chúng ta accounting pay khác cái gì thì accounting work so stressful chẳng những thật define thật ta stress nó cứ stress nó không được biểu vậy mà vì những ở quả pram thiện nó rất có mà vì tệ tôi chúng mình cái nghiệp gì ok chẳng tệ tôi chúng mình năng rồi bài ca rảnh thôi để chúng ta hiệp trăm bên tệ pram sắt liability equity revenue năng expense đây là bài ca sầm khán cứ miền pi balance sheet hay chúng mình năng thiện ở balance sheet cứ miền lại với thì equity hay chỉ mua năng capital cái này kinh doanh sách cứ chia vậy để mình nằm lại ở vậy để dân ai convert cho sạch prac ở vậy để dân miền phía chìm chát để dân ai generate economic benefit như về thứ hai là cột example để tiện tôi chuẩn bị sạch prac để tiện tôi chuẩn mua năng AO tiện tôi chuẩn mua năng inventory tiện tôi chuẩn mua năng phải cho sách chỉ đào nhưng phục vụ nó cứ sạch tài chỉ asset miền ấy phổ bạc nhưng tinh lan chị ấy asset lan mình chỉ chấm nổ nè chấm tinh lan cứ chấm chia tinh phải chấm sát với phụ ấy và thôi nó mình làm lại ở miền simple way like that nhưng tinh lan chấm bẹ chị ấy chỉ chấm nổ chỉ chấm nái nổ cái này vậy chấm bẹ cứ tệ tôi chấm mùi nắng bầm nổ chứ vì miền ấy chỉ là cái nào complicated cứ vì mình tập phần nắng chắc nơi riêng rồi trong cả đấy bạn chat dương khỏi report tới thang ta cũng không sẽ sao vậy khác miền ấy khá so sánh bạn mà là cái chế bẹ khá trong khai o e o aging o e o trong kia là cái chế bẹ khá chấp đám collection quy chế ở vậy để dân thời đi phát cứ mình tập bệnh o so trộm ấy khá o tiện tôi chúng mình đang liability dân này chế bẹ là cái khá o bên này để dân thử xong đo vendor tiền ngon nâng chất reporting cứ mình tập bệnh nâng tại khái năng hỗ trợ nấu ban phẩm án trên này ban phẩm án hồ sĩ chấm nấy được có khẳng